Biamono sana mwanchu muligire bigata sendiki Ndizi TV ndole no kosemelenga tora Rusia asigeta sendiki Ndizi TV nganatika kwa bengo gotebia magari mutimoko omo kena ile amo no mogeni one imeye studio Daktari Evans Monda, karibu sana. Asante. Waire mbiole. Waire wia. Na kiska we. Skombiere? Yes. Embure nyinge. Embure nyinge goto. Yeah. Maite bata tenga we expecting elinino yana gota gusiba no setoko yoko ase tire. Ya peskari ndata to kunyuga radio akogara gusi nense seseniri ande nense to gotware mbura kerengaki ande kulingana korokana no mupango nyasaye unaboni gabantu baguchikokomera abande bakomeire bono engakine yemburire boniga ndatebe. Alright. Mate ndiro embule kurasira na wanyi wiki bere chioka owakera maybe nindu yago osomwiro le na irobe kwanga gusia bya sambire. Yeah. Umora kera bwakiro ko bolenga ire metenyere ngo chiroma ne wiki bere chioka. Anyway, karibu imeya studio soko chikobato kwanere kerenge kerene gyo koleta daktari gaiga no gusanga amonere chitariki 10 daktari chiakera o mwaka anene umutinyu kianda bigoto chake wiki ngima nande bagotanga umutinyu yukianda umugima no mutinyi anene ebyombe wose obotenirwe chiserekali bokonyara kwa bokoira kwaneke ngwanyara kwa bogosemia bantu igoro yechinjera cyugwetanga no kwengenta. Yeah. Ikobono na keko ratoleka imeya studio daktari libo litangani kabisa according na omubaro statistics bagotebanga 41,000 abantu chiribu 41,000 niko bakosire obugima bwabo kubwatekana no weita worldwide na kiro chereti zitalami ngose no mubaro to kawaida. Ya beskari munanda basegoteba ekende gento getakere kuligereri gumono. Yes. Kontara ikagabu twende pakya se history. Yes. Ese kuligereri tukeririanse tu omwaka 2003 when the international association in conjunction babwatane tamo amonik kyombekerie kenene ketenete kio buringori bwa earth WHO bakabeka side 10th yomutinyo kyanda kero mwaka tebe ngari tukutokuligereri to focus ya sama ngana yayo abantu bakwe konyara abantu bakwengenta abantu bakwebete meyu abantu banywa mariogo muntu enda gosendo chegari gweruta guchiroche muntu one gari gwetere gwerute gari gweruto molero ime ekabe kwa site erinde to sokoligereri torore but this story as per the statistics ige kuorokinga every year a percentage egenderete gukina so egente kena bakerege kongusana bageta kerikerigererigu kimanye kanengana ki naseki every ekogerekero twansiro twaro umanye boniga abantu abange banse twaro umanye naseki ekogere ibintu binya kogenderaiga lakini every year kyaba ngage kunya komenta na chikurigerero on the statistics also na nyoranga ki worldwide almost 700,000 people wago because of the amangana suicide. So for example, buna asekisi tubwate tutebenga Nyamira County. Nyamira County population ere 600. Yes. Totenga kero mwaka Nyamira County ngimanga abantu bali ba Nyamira County ngabagosira. Kero mwaka. Oroche ina abuna abantu abange sana. Abuna abantu abange sana ekena barogeta kere kuligereri into details to imanye karenga niki. Ando sikuligereri mono dabase kuchangia na economy yabere nkongu abantu bansiru twali birengereri binge akeko garabona umuntu nyoranga naki kende ngeyara akore osinyu kotatua guchumutunga naki nakinda akore nkore mupango fulani ebirengereri bya mubera igo onyora gukora the next thing yara akore niki okwerusyo bomoyo. Daktari ndiye mwana sana emergo bano mwancho mulingana natika ko bengo gotebinga ekerengeri kya ulio kirabe kinga jo siribuli ya gwetera namba ya SMS irega gwa seti byago na gwetera mitandao ya ito. Daktari tukeli gusumutinyo mugima ko create awareness imeoro gongorwa gusi especially county ya Kisia Storega igere chini ya maji yakogeranga twakiniriga nturaranga gitambo kiro kende keiriru ne sector botambe kurigereri bone sector inobuna anene sector bochenu ine
inki yakogera igente kineri getabwa effect wese kuligireria emegano to korali tukaserinde abantu abange berusire bugima kubatika ngatwate ko batoko teba bande berutire nonye kurwa asemete igoro bande batumire mpaka chinko lia bande berutire roche kati bintu bingi bono aso mutinyo roche ngo chiororeta impact ose tuno celebrate ko teba mutinyi o September nigo to chengera mangana bna asenda wasako teba nga aso kuligere the structure like now yeah healthy like in Kisii County government. Yes. Through the leadership of our governor Simba Arati. Actually they have done a very good structure. Basically right now what's going on, there is a program we can retaboni gabantu bago so miguba community health promoters. Yes. And soon they are going to be given gadgets. So we from every household and then they do it on just on the gadgets. They are going to be given tablets, agenda direct. Yes. So it's very easy. We are going to track. If I mirigete mojando nororo, if I mirigete amarungunyi waroro, yes. Ara salia banto bongo. If I mirigete abantu bongo mbuli buyagari. If I mirigete abantu nguru anabale every now and then. Kusina butura nyole ngana ki kento kerege go toro kina ki efa mirigete okonyara ama kwelingo charo kerenka ki atari kumanyikana naki. Yes. Ebi bira tokonye mono sana and I'm saying as we are going to kuligereringa matukaya from the 10th. Yes. A whole week to ligereringa ki what could be these causes chigo kosi ya mangana suicide. Kisii County ne pangete buya sana. As a kidding through the from the meeting to which from the Minister of Health, na Chief Officer of Health. Yes. Actually, county ya Kisii County ne pangete, and I know in this period, toko gen raiga, yes. In the next actually we are going to have a very good health system in Kisii County. Yeah. Ayo kubolia akoronga Dismas Nyangwara, akoronga bolia ngo daktari. Ukurusi ubugimo gwetera so kwengenda no roreri. Yeah, oisukuligereri ebintebi ngoteba baliga nga kende gyonsi ngibwate ngoteba tori what could be the cause. Yes. Ngikekogera muntu okora gento gete. Ntubwate ibintu mbire bigo chichabate nga family history. Yes. Family history go ikeve taken seriously. Konye isebwe ngentete. Heyango yanere kengente. They start thing konye kogendera go build in the brain. Asabantabu. And then abantaba takwana eribia. Paro ba kuba change ebirengereri na bokonyerge ntuge kunya Quran in the family. Keko roma tene birengereri because so se birengereri byo muntu. Yes. Osinyu go control. Lakini ngata nige nto monta iboleire. Yaya. Daktari, the youngest person according na statistics bagoteba uyo nyata ko bakurusi bugema ne miaka 9. Wetera okogore ngori na kwengenta. Can you talk about mwana bwe miaka 9? Yeah. So basically what I can say the life to leboniga the economy to yaberense. And actually yaberenga na ki abantu they have to struggle hard. Bono konyorono no mwana ulio moke nyumba gari na ile jukumu fulani hata keira perform. Aikirani. Yes. Ata ikirani di jukumu inama nyetenga na gimu ibuli kago chama robango koraliki kuikamo ngese. Namo ngesa te wiki rierete. Nande ne wiki yende. Kogenderera. Umwana na bagu ikolengeringa nande kina kore kenene mono. Bona kingo cha kokora. Umwana the best thing ngokora ninki kwengenta. Nande kente ke konyoro monta kanyo tane ki ngwengentande. At end of it. Monto kanya tariki tiku kwaneru. Ngokore ari ka kokora ka kwengenta. Nakita keri ntungimne kyo monto ole ndumono. Okwaneru oreta banyagitari babwato bumanyi igoro yo kwengenta bamotebi elinde gento kerio kerusia sobongo bwaye Krokende structure ngwa konera igoro ya structure ya obokoreri bwa ewizara yobo chenume county ya Kisii na kerokina chinya kitari chito department nera oro kerokendere chilebo to bwa chilebo chinya kitari chita sector yobo chen to bwa level 2 3 4 5 to bwa referral rega igabo sungu kuruga wo chilebe department nera kerokende imirimo ya yemenene no gukwanira abantu kubana na guidance and counseling na kubasemi. Yeah, oise kuligereri asemna level 4 facilities to what some departments
chirororo Yes. konyora uri ntubwate some bantu bakorete some specialities babwate konyora enasia koreta mangana ya psychology ibintu binga bintu yasomera tamangana psychiatry Yes. yeah achite training a diploma course era anyare ko handle ebintu bike on the ground ebintu ebyo ekera anyorire ti situation abako handle Yes. kuruga bwa kyaberege kongu still we refer to our county referral hospital. Yes. As to what the psychiatrist barororo, and then they can now do it Yes. as a whole thing. Then we are discussing to details murero yorangiligu ororu kwa na mali atakere kwegu kwa ne ward atakere kobeku obeku ward echinto bwate from the level 4 from the level 1 level 2 gocha abanyagitari mbasomire mbabwato bumanyi. Yes. Abakora ngo yochire gaiga no muntu otagete kwengenta but from the history bono na kya okoru niga kwirwa sigete natakere counseling nurses alone they do a course ya counseling barororo bakorete counseling. All right. Simarago ya bono pia mono daktari Evans Monda no legege studio tukariko batu okwarira nguchaka tuli wiki yo kwena na obosemia igore chinchira ao mwanya banta gwenta ko baga gwetanga no kwerusia obugimoso kwengenda Dolphin Mura kuruchinsemo cha diaspora got following live gotanga okwengenda is a collective responsibility lakini rende akolianga omuntu tagete kwengenda daktari according na Dolphin ya feel thing strongly na sector ya health osio bochini takire kwa bagi kubwate uchirisa bwekwera muntu tago chinyagetari atebenga igongwete goreki kera no muntu takire ikeruga ya grassroots exactly mangana buna inaroro yeah that's why now what I break now we security in the whole of Kisii County they are training chigenderete different hotels na chi training echi chirororo kyogosomi abantu bali from the grassroots bakuru community health promoters basomigu batwara obumanyi wisukoligereri negento kerekenene sana batakere ku feeling bono bali nabako sense mapema batorona ki nyarebe muchando nule gaiga bamumyo kinyagitari muchando nule gaiga bantu barwane tasegete ngoso abaka barora matanga nabeta asegete ingiki abete muntu nigakwete nigengentete goseni gakwete nige gosene esumwabe keretu ige bintu bingabune ebikuruga banyora nga muchando nule gaiga ekero babanyorira aba na bakubaira moja kwa moja pake enyagitari Pimano sana Ombori Calvin watching live kwa Mlolongo au tabaniko ndani nazidi kubwatia anene Omoro Veliofanis Cruz watching live kwa Lebanon au tabanga kuna utepetefu kwa idara ya kwa idara au tabanga kuna utepetefu ase wizara yobo chenu ninki gekogera omuntu akwenda ogora gosoneri gwesu mukuru wa chemist by the way inenga na irendito sana ariyo gonara omuntu okogora kwae ukurwaria maybe nalio guchikudia kwanyo gwako yale sumu so oise koligereri as these developing countries kuna some limitations tutarabeka hebi wanko mbere tutarateneni oise ko ndabuna chinse chisiko cyaba America Japan nini mondo ta kweguri ogobosa atabwa this a prescription kuroso munyagitari nande gwikamanya kane nguyu chikwegwa mario gayo nande gwikumanya gitari nero kumwali ogeri iga bono sengen so we are a developing country and then third world more could be the same bono kwanyorangana everywhere chikemesti chirororo bakuonia maliogo andam na kuoni bara maliogo ya nyagitari ande kwanyora senari no chiagrovet bakuoni amaliogo gosene yichombe kurugabu gosena ye ebi meria mugondo bon omonte kera guchikogora oyo tagocha kumanya nga ekemeria kuirira achikubikira gosene ngomba ochikokole kwirene lakini kwanyora omonto ibirengere bya ebire naki ndaite kwenda ndusige ntokeri nchega iga nkoroge iga inyu ndalira ni guchabu igo bono eshida nerega bugati to healthy ebe to a level nga umuntu yo okwegwiri ogeri ngo bali forward nero guchikunyu nkige chikokorekana dukonye no mwagiri gachabwe na nire ogeri nga iri ogeri rikogenda kiwangoki ngogenda ra monitor ogeri na gikore kwirende na kirikobeku
ebintu binga bune bituike to that level health actually to improve amangana ya suicidal in terms of poisoning itapungua. Bimana sana maragoba ya bono manje daktari chi sector chibira kwa kwanire sector yobolemi igere devolved na sector yobo cheme minetinga revolution ya chete elinde huduma inyara kwa gwikira umwana inchi gari ya sare meyaye what I can say about suicide, the end of relationship, problem with money, life circumstances, they are trapped either physical or emotional. That's what I can say. Okay? Yeah, it's true. Yeah. Yeah. Even if you go changia. Na kiwa obuanja ni obuama tena kidaktari boko iramba ko muntu nyarako bakorusi. Oboge. Oise kuligereri ase tomenyete ase society. Konyora abana bake banyomanire. Ekero banyomana kwanyora nande makumake makeigo batagete umuiseke gosoa iru gosonyoriru umwana gosabana mbabere mugakanani gucyari ko nyomumo umusubati unde. Bono yo singa satagete ko maintain maskani aliaye. Yes. Oranga na kiki kwanduse tinka. Na alenge inchebweka gosoka kandusie school. Yes. Na alenge inchebweka na aleko soma buya gatige school guchinga tigere school nchera. Togacha twansobogima. Bono twaikire gaiga kwangeira abana babere nando tagete guntiga kuruga abu okoreki onyo moyonde kaguchiko enda nkagaiga isengo muminyo kiare tinga kubigete school na kiwatigete school go kaenda okore bintu byao tinta itiko kororaga iganka bono muntu twali birengereri pya musumbwa ora dege ntonda akore ninki tiganyuri ogeri ngende mpatigere nse. Yes. Na bere iko marago baya bono amangana makong chimegano tokonyora kurwa sebinyoro nayo mwanjo muligireri na boko bakiroringa abantu baroringa the only solution daktari kuchia se economy ya kongire no kwerusio bomoyo apart from maybe okwerusio bomoyo matumaini ande naro kegero isikorigerie team yo mwaka oyo igegotanga creating hope through action enchirende koena no gosemeria gwetera ebikorwa nere kare team egotora ase wiki yengima anene igoro ya ebitango a bikonyara kwa bikoirwa toma ujumbe yago gwetera SMS mwancho muligereria nabo igwetera se mitandao yitu nyara ko batokorigereria emarago baya bono lakini getura kwanera ngo bitambukiro mbirebi ekiro mundu anyare ko bagakongento. Is that suicide? Ekwanera ngo omuntu abere gakongento usika kwengenta. Yes. For example mundu uri gutarari bago bya mubwatire bya mongentire gari that's a criminal. That's criminal. Yeah, that's criminal. Kekogera tali erubwe rusio bomoyo. Ni ganyora machamba cia renge nchera gali bakora ki pamoita ere tata gete kwerusi bomoyo. Right. Yeah. Ekero to about suicide nekero you attempt on your own to take your own life. Ose life ya bantu bande ora take. So and with you also. Abantu mate bale bande konyora tubwatu turi bale bakube bekera nchipom. Yeah. Ogenda mali ozanga toko enda gali impate gento keligali tuli pwetwense na bande bako igonere wiriro bomoyo bubwae ibos biko ba classified buna okwengenta ya bono sana marago baya bono daktari to kwanera ngo igoro ya mental health abange bagotanga mental health nere gochangia ekewango ekenene kia bantu kwerusio bwimo. Yes. Weso korigereria se ebiwango ase chikos toratebe ng'ibintu biri bigo cause umuchando mamangana suicide ntubwate ntuguru kwa personality ande kira tugoike section ya personality kwenda tore section ya se mental issues oiso konyoro omonto bongo bwa embuyo bia oyo no muntu tari kwimanya etemanye tipi nga ingikerekebe omonto no lino rabugoli no anu moyu anyoro kwibeta. Yes. That's suicide. Omonto olio tamanye tingana ki ene ndagera yeteli ndagera anyoro gusene sumwere gali agotebe ne ndagera ni gakuri. Oiso kurigereri abuna abantu mbara konyora ngabana abagwate gose cerebral palsy. Yes. Oiso konyora umwana oyo nganu hali gali turamurusi gali nabakobeke echoeri yae na ndanyoro akora ki kakuri. Yes. Kekogera the mental the brain is not there. Como tebinge kenekia ikenekebe. Na kike kogera kia chankire as issue ya suicide. Pono mundu tari kumanya nekia gosenekebe. Pono baranyore none nkori atebe ngana ki tigana ngonde njenda atema. Anyoro sibire igoro gali anyoro chire. Because bongo mboli komotebe. Kekora under normal circumstances
umuntu naba gwikaransa orengere ringa yaya what I'm doing geligento kia ekene gente kebekere nando umuntu ekera kwaneiru otebi guna ki ekekware gokora gente kenkiarenge kia naba accept apologize abe guided cancelled mzuri hairane back to the system. Apart from mental health problems or challenges daktari kero kende nande mbitango kiose mbitambo keroki bikwirira umuntu nyarakoba gakwirusyo bomoya ndobate bintu binde buna abantu mbare bagotumaka mariogo madawa za kulevya. Yes. Yeah, alcohol bantu mbare bago smoke banyu no sene chi nyasole bakale kunyu bande bakwebeta mariogo. These things bagokora they interfere with even actually the thinking. Yes. Na at the end of it umuntu chonyoro very nuisance to the society. Umuntu nigari to university go soma go sene course ya medicine oikagali bwanza kunywa maru all the time. From first year, second year, yes. Fifth year, sixth year abantu ba graduate bajire ere nwale mpaka tute agendrete paka 10th year 13 nwari gali school agako genda nga abantu bako masekerera gago kole kwirendo isikuligereri lakini gento kimusumbete na marioga yago nyakwebeta. Yes. At end of it onyoro muntu yowere kagwe tebe gento ngokora bono gose onyoro gose kwebetire riogo riri in excess. Yes. Dia moita aya onyora gose ngo nyubale ngasegete barwana iga onyora kakwebeto obetiro lyo moyu gose ne okora nene njeti ngoligereriga nare kwebeto moyu ebintu bingabunebyo. Alcohol interfere with the brain thinking and then kwanyoro muntu change his personality. Yes. Na ande wusinyu kolengereri ego chumutu yemono sana marako baya bon kere kikero kende aye uligereti kurwalisko kero kende kware kogania nga daktari ose wizara yobo chenwa sobwamu inyare ko bwikwire bitambukiro akonekia abuna abange banyare ko bagutangwa kwerusia obugima daktari kwanerango maybe utepetefu ase obugweni bwitu can it lead to una suicide for example negligence iri ko nyoranga umuro ikire nyagitari obetiro iri ogete in excess kwanyaro umuro iri nyare ko baga gusiri obugima. That's not suicide. Yes. Yeah. Ikabe turiogo and usually amariogo na manyekadete riogo gete na bondire ndibwata side effects. Yeah, they have been documented somewhere. Kuroki moto na bagra be turiogo gete na rabe tute right dose eriae onyole because of the side effects chimo bero chiengera yenyore komoira itari suicide. All right. Lakini onyole nganigo agenda bwe komonye no gura amariogo kurunya gitari. Nandi bwegu kusitari nyakitari mono chemist bwegu lyogo liri oenda uchibwebetera okole kwerende eibona na binero tagete anda tagete gweita kwanya gwigo muntu onyure chintatere gose no entati gose 50 ochimera chance yata ete gweita marago ya bono omanyete daktari kugwatikana na the current kwane reality ekene kia mangana serikali nero yatangaza let Kenyans prepare for hard and difficult times ahead. Na ekena kitoroche egente ekene kia changire abanta abange kweruse omoyi. Responsibility. Na totika batagota kuroro mochakana. Yeah. What do you think is the immediate solution ya abantu kweruse bugima based ase ke bakora ngobugima bwa kongire omaito mudado bugima bwa kongire na sirimbo gendre ko bogo kongo muntu bona na kiara nyarako ba konyimira ko yabono. Bono egento kerororo ubugime karo bwakonga tali bwakongera umuntu oyo bwatokongera twins. And then let's try to understand and we live by our own standards. Ndo tware tamamono tindoranga ngali ukari ko gedi ne prado na njenta getenga ndi prado yao kitigange ndi pikipiki yane ge kora mafuta ga kwera nso yese nyange yane tobe in that way itura control ibintu ibi lakini tutware tamangana ntu asomete naye prado ko ene nje ikange ndi prado wikibirengere bigo sumbuye gatigabo ikonya riko gutumeka usena mariogo ojiko kora bintu binde biteyo enyorike gukwa stress nande ntu baso gutwara high expectation nda aso tenga baibuli ntu twara high expectation asa abana baitu okase to mwana kabisa nganaye kora buna mwanyarewe bakora tege tobe engineer na ente tobe engineer naye kabu munyagitari ngabana abo ndata yora munyagitari nyombaka abana abo ndata yora be engineer kaiga
abana bago konye kiwango kiabo giikira ase getugosene college baikire, they can manage to get something little kera aba sustain as a family igo ebi nabyo bintu binde biragera to teme komenya ase ebiwango byaitu mono mono ikina gento keragera gera to konye nto twale birengererie binge bijigo tosumbwa daktari de gatorigeria se kamera likigima suicide cases chinge twarorire asa abana bake bago attempt gosoa as relationship was asubuachan kwanyora we cover these stories every week kwanyora ngano nyaruka yarigirete kamera kaya gatenga bono njentigane na nyori omonto munga umumurabu noyo kiro kende nare kari ngatwatebanga ase wiki yengi manaso mutinyo mugima enganene no koena no gosemeria wetera ase bikoru nyana kiro nyara ko komote kiro kende naro maro go ya bono origireti igata senikende zitivi bono egento ndanyare gotebi ori onyorire bago twara differences ne friend yae egento kirororo still there is hope in life. That's not the head. Yes. Oitali omwari gubogima. Abantu ngutigana bale umuntu ogenda isiko wansubogima nando chikoba biya kuchimoto. Ya umuntu taisa kolengere lingana ki ngabono yo kitwatigana igabono iga kende ngiyo ndagendera likuchimoto. Obwanja ni bolimboro bogochicha. Pare juikibere isato. Lakini ngwi kabole bwera. Yes. Ikibo kwera nande nabo wansubogima fresh. Wanso bugima oira nenka apologize to the family mejando nabe yarenge igani je nakorete mistake ngatigere skuru njera lakini nanjera nire nande tiganganse abantu abange bere ne skuru gosoma abwata abana babere lakini ora nire to form 2 form 3 ataitu go pasu keko garaniga ngaine turi. That's the only way tora control even the lakini ntoba soko takinga wantigire bono nenje bono konya wantigire wiganenje ngendera ni gabugo tuchikondo randons ekina kinda batebi ulikonye babete bagutigana nonde kero monto niga tiga eche combos kando anso bugima fresh ibona sana Paul Osoro koro yabe bobasi agoteba ababuna baibuli twanyale koba tukwira libagari nene kwene kibuna twasegetera abana baitu banyara koba kwerusia obugima kubwatekana no kuburwa obosemeto koba. Can you agree? Yeah. Oise kuligereri boni gasi ya kirichenga kichi te whatever economy yabere mse. Yabere bobe nanda konyora umuibuli akale gasi uchicha gosensa 3 ya butuko. Ekerajire 3 ya butuko abana no balinge beranire bana ambara nyoro bosembi bondo bwense. Yei yaba bunana ki abana baba bawe control boka. Muibuli ochire ngoragerare arare. Kurugabu bono tari konyora time isu kunyora chinga kiguchimaega abantu abana bali kwikaransigu muibuli kwikakole kwindu kwanyora abana bakinetene tabierengia lakini nadi isu konyora abana there another thing kwanyora bosemi ubo okuba mboisa ini umwana ekorote time igaro na social media igare ebintaro litukuligi maguru mambi paka namanyete ngana ki umwana get umuntu getene ngentete Japan umuntu getene rutete para nere kako koserungi akora nere ni para gosoka Fibrosa ibori direge daktari yakugiri sana agoteba akuruko mugaka kuro chinse mochesuneka ndiye mona singe program eyo yatosemiria mange asama tukabwango iga ime county ya Kisii abantu kwanza abango bakwerusyo bugima nabagaka nabangina abagotu ningi osekere ya arona aranyro nenje nararorire ase chi postmortem echitu chitwararora aroriro mugako monene sana bwengentire sengenso ye amangana ya marimo mono na marimo ande kwanyora ngana ki oyo ni gasometia abana bachire ande bairanire bachire bakoreki bamugurira marimo ande kwanyora ni ndagira tari konyora mugako onyora twali abwate birengerere umongina kwanyora tari konyora kende gyonse bamugurira mugwense pikirege to bamukoreire tari konyora tat support omaetekeroro boiboli no maete ngosomiura abana bachigwe konya karaba jiru chali be konyire baja gogusumbua nkakaiga kwanyora nde beranire nka abana bakunywa maru abana bagokore bare tumuchandase ekenyoro umuntu olengo kogende kanisa mungino uri kogende kanisa mugako uri kogende kanisa otiga gakora kogende kanisa ibintu bikorandigu na abana baye bakorandigu oikutwali birengereri bya musumbua kwenta konyara gwe control
kwanyoro kwengenta na berigo pia mono sana engana eye daktari ni bwate oborito na gekwera abange ndo chibakuna kulika chi SMS chabo gaba ku express pakote banga failure negligence of our parents has also led for them to commit suicide kagete ngana na rogwa kwa ne buno mwiburi kiro kenda baiburi batigaranga bale boka okiniria bana igo bana basokero uchigari bagenda tino mabwa kwanyora ganga they are really struggling so much. Yeah, they're struggling. Apa kabuna aba nabangina bunaba, how do we reach them daktari na barabo bwana tabikira na se level 4? No, ekerona ansari tangani na teba from the Kisii County government in the Department of Health. Yes, a governor with the assistant here, the Minister of Health, yes, the chief officer. A program ne right na genrete the community health promoters magenete go somi abana bawo chikuikera bali bakale mali roche mate bakali chikona gali bataikenya gitari abangina bali batabwa tino ne sukali gali nero guchukulike gento keria se kwere ndali keigangana ki omongino yotanya kuragera omongino yotanya gwesibi omongino yo no ne mbrego tu yes, enyomba yaye nigerika then from there karo giachire yes, nkoika kere a level again the kiaba discussed and then from there now the county government it's able na gitura konya banta and again tonda tebe moise koligereri from this Department of Health sincerely saying to is kogendera buna our governor buna bwate birengereri byase a department ya health actually Kisii County one of the best county in terms of health. yes. Within around most of our level 4 facilities, they are able to do even operations at the grassroots. Most of the level 4 facilities, and we are able to screen. Even to be kumanyikana mategali to abireta kujarugase level 5, level 6 yetoga. Imana sana maragoba ya bona okwanera igoro yo kwengenta kwerusyo bugima. Daktari, on a normal circumstance, umuntu akurigia umanyite no kwengenta ne garama. Ne budget umuntu agwisara sokore budget. Otenga what I need ga kero kene ne liogo. Tima ido semali okia ya abakare kunyonje timbwate umanyi. Lakini just on a simple, calculation elinga igendo ndaga ni ne nkoli. Nkoli rero matiri shilingi 10. Ekiro sene 20. Umuntu natabwate 20 asimalie 20 anyenyore. Yeah. Uirege tambukiro number 1 kyo gotara duka lero nchiri gesona gasto kwanza bangera lero kama itengo ngenda guchigo sine ngore guchigori gako gendare wenda arota kabisa wenda gore ngori yo yereta abange tware barikire mpaka chinote bagota oyo gera ne rusio bugima na nyarebe bono on such a kind of scenario nige ntoroche gusiga igakira nyare ko bage koera sobwango maybe kubatekana nemeroberie minutes don't you see na nige ndokira alarming kiganete labda emeroberi ya bwango erinde abantu buna banyarwa bakonyo ekinege ntokera bege kurigererigu yes nande wetera abantu bairute baitu bare on the ground yes ekinege ntokera aligererigu weso kurigereri mna na aligereri chikesi chinyinge weso kuriga abantu bari bakwengentera chingoli abakesa na bagulete ngoli yenyi abange ne chingoli chiri ng'ombe akuchurusie ngoliri ya ng'ombe urusie kenyorini paka twanyore paka abandi bagutumika chinet mosquito net aya na yurucho yo musibere tumuchibi igo ekinege ntokirikera aligererigu abaise kogenda on the ground muntu tari kwenda guchukura kwanza gutwara ruboba obirenge byangu mugani gutwara ruboba na kinguchukura ngoli yenyi abake mono sana igo bono toise gutwara health on the ground amangana we katonya tatwe we cannot complete everything to 100%. Yes, lakini nabutokonyore percentage gete twaikeranire Paul Muragwa aigare omorokia kurwa ase kurunya marambe agotebanga kerangeri kiane kiringa anene giserikali chechi county especially Kisii county banyariko bakoleta omorogurio bokwena na oboseme gukiase chisukuru erinde abana banyariko bagwikira. Yeah, exactly. So, we have school programs, Jirororo, Chia Health. And as a school, as a Ministry of Health, through the director, yes, Nabagotora program, Chia Health. Ekrabakorango, Bole Merumbora, Secretary Batagete, Health Talk.
okonyora in that school there is a sub-county. Because you know, even they are very default. One of they link with the sub-county, yes, medical officer of health, and then from there with the public health officer, organize a talk can be done in that school. Yes. Ikine to keroro inkeroro talinga na negento ke chikobe kuker igente kinkeroro. Yes. Na bo health na bekue na nugali abana bago somigu na betakere no isukuligere no mbona kreto abate vaccination ya COVID. Yes. There was a bit some reluctant and some resistance from the Ministry of Health, yes, and the Ministry of Education. But we come together, yes, we share, we have seminars together. The uptake of the vaccine was very high. Igobone ginegento torai chamo tukwane, and then abantu verti batum pagende gali pa give a talk. And nona bali muboka na bakunot. Parang ki umwana gete mbabate birengere ligete. Yes. Abana gete karba chiri bakonde group gete. Abuna bantu bago sample them out. Yes. Yes. Babe kwa segete they can be cancelled. Yeah. Bibona sana daktari ndoche producer nago tanga chinga kitu chiarire kigima. Timanye tigo se igona kwambushi. Anyway, thank you for very short notice nako. Onyara ko wikiranga studio go ikiranire timanye tigo se over this week. Kirokende nabora kwane at your level. I know at one point you are managing a health facility within the Kisii County. Timatinga a wiki, what do you expect as a facility yago in person? Na kirokende taraikera o mwaziri wa Wacheno Mea County ya Kisii as an individual na daktari as a facility yago. What do you expect as a wiki? Injege ntonda kwanere mono nda kwanera as a sub-county ngo ntenerete ya Nyaribari Masaba. Yes. So sub-county nde Nyaribari Masaba ase wiki ntubwate umupango. Yes. To yogo have a talk to about actually a general meeting for all the staffs. Yes. And then into a nyole tenga there's some weaknesses. Wono to watu mupango na kitura nyare konyoranga na ki those cases chigo jakuru outside. Yes. Chia suicide. Even tombiro even getura abe criminal biabore na ki even tebira abe handled in the best way. So a county through the what the different department, public health in error, the what the nursing department in error, kogenda, to what tomopango, torolenga na ki in this week. Yes. Ya to takeri kwemanyigoro ebi manyeri ebinge bya suicide na kiturabe tura look at it and then na kitura preventive into binga nebi tura twalenga like tutwale like a workshop. Yes. That Tonyo na kito kuelimisha. Dabo togo organize through the Ministry of Health, through the Minister of Health, yes, the Chief Officer, and then we get a mobile clinic, ambulance. In the process, yaban bagenda tokonyora some vaccinations. Yes. Panyore talk. Yeah. Yamano sa. Ya kuana yarenge as a department yae as a manage. Daktari mbiamono sana so njokwera libaga buneri ko chaga igeme gata Senikelizi TV kwereke kwanyere ko kwena na obosemia anena se wiki ngatikera ko bagoteba onye kure imeko situation go sub county ri ya Nyaribari Masaba nabo gwikirana se chinya gitari kiregago kati yabo ya Moi Gesusu elindo nyara ko ba gokonyora obosemia naye mbiamono mwanchu murigiria singincho konekia buna kwanyera ko kwera chinga kichiago gutumekana ngekia oneri bori yago elire riengencho nyara ko baga konekia buna chibicha amone liyo kichago chira senchire gwikira niga korokwa abigari enchama elitera TV Ubwansu Bwumugusi.